Na Bula FM e Rakiraki e taleitaki. Qo ga e Labasa, Bula FM, naba dua ena sere. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere e Suva. Au vakaitikotiko e Rakiraki, au draiva tiko ni sitima. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula. Bula vinaka Fiji, Bula FM, naba dua e Sigatoka. Bula vinaka e Nadroga, Bula FM, naba dua tiko ga. Bula! Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Vakaraitaka na matabose ka qarava na veidigidigi na Electoral Commission ni ratou vakanamata tiko ki na nodra vakavulici na lewenivanua ena iwalewale vou ni veidigidigi. E kaya o Chan Bun Young, na jemeni ni matabose, ni dodonu me na vakamatatataki na kena laki wiliki na nodra digidigi ena kena wasei na dabedabe ena palimedi. Tukuna o Young ni toka na kauwai ni lewenivanua ena vuku ni veidigidigi, vakabibi na itukutuku ka qarava na tikina oqo. E tiko oqo ena noda vanua e dua na kena dau mai na European Union ena kena vakasokomuni vata na itukutuku me na veivuke ki na lewenivanua. Gadreva tiko na minisitiri ni vuli me rau na laveta cake tiko na nodra ivakatagedegede ni veiqaravi na matabose ni veilakoyaki e vanua kei na isoqosoqo ni basi ena noda vanua. Oqo na kena sagai me levei na kena vakaruataki na vakacalaka ka yaco mai Kalabu ena noa ka vuna na nodra cicivaki ka valenibula e 30 na pasidia. Tukuna o Dr Brij Lal, na vunivola tudei ni tabana ni vuli, ni ratou mai kidroataka na veika e mai yaco ka ratou gadreva e dua na ivakamacala mai na tabana e rua oqo. Era kidavaka na peresitedi ni noda matanitu o Ratu Epeli Nailatikau na lewenivanua e Viti ka ra sa vakaitikotiko mai Jakarta e Indonesia. A laki sikova tiko o Ratu Epeli Nailatikau na valenivolavola ni noda mata ka dolavi ena 2011. A vakaraitaka o Ratu Epeli Nailatikau vei ira na itaukei mai Jakarta ena vuku ni vanua e sa toka kina o Viti ena gauna oqo kei na nanamaki yani ki na veidigidigi. Ki na qito. E rau na sega ni lewena na timi ni Vodafone Flying Fijians o Lepani Botia kei Verenike Goneva. Ena sega ni na vakayalolailaitaki iratou na cauravou ena Flying Fijian na nodrau sega ni vakaitavi na lewe rua oqo. E vakanamata ena gauna oqo na dauniveivakatavulici o John McKee me na biuta vata e dua na timi ena vuku ni sotasota kei Itali ena macawa mai oqo. Sa mai cava kei na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce mada. E taleitaki na Radio Fiji One ena muaira ni noda vanua. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One e Sigatoka baleta ni siteseni ni yalomatua. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo ena Radio Fiji One, na siteseni ni yalomatua i Lautoka. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo na Radio Fiji One e Nadi, na siteseni ni yalomatua. Au tiko qo i Korovou, au dau vakarorogo levu ena siteseni ni yalomatua na Radio Fiji One. Dau vakarorogo ena Radio Fiji One, na siteseni ni yalomatua, naba dua i Tailevu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.